Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode an sa indo mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pagpicture o pag-text kung bako man importanteng urog sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalang kan simbahan asin urog na ang selebrasyon kan Santa Misa. Diyos mabalos po. Load po ang kabos sa pagpamibi kang orasyo emperata. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli ka mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan, day kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibotan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, na mamatean mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pa mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamomoto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhaning tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan, ikaduwang Domingo kan Kwaresma, ang satong mass intentions. Thanksgiving for birthday blessing offered by Kyle Argel Noel. For healing by UB Serrano. Thanksgiving offered by Tess Magalona and Manzano and Tayam family. Special intention for safe travel by RB Lim and family. For the eternal repose of the following souls. For Daniel II, Maria Fe, Salvador, Maria Clara, offered by Encamina and Bonita family. For Celedonia, by Lianeta family. For Edelberto, by Basco family. For Florentina and Angeles, by Banua family. For Maria Donna Jose Rande, by Catlina Baliza. For the soul of Veronica, offered by Boroncano Benitez family. For Eddie, by Llamazares family. For all souls by Armero Llamazares family. For Teresita and Leonardo by June Levantino and family. For Adoracion by Gina Levantino and family. For Ronald Joseph by Cano family. For Celsa and Rogelio by Rico family. And for all the souls in purgatory. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos sa sinawito niya to an awit sa pagpoon. Sa iya man
pagsaramba sa Diyos sa tuyang Ama. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, pading ka na Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurangnan ta, ang pagkamod kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marhay na hapon po sa indo gabos, mga tugang. Diyos marahay na hapon man po, Padre. Nagkatiripon kinakunyan para sa misa antisipada kan ikaduwang Domingo sa panahonin Kwaresma, mantang kita nag-aandam sa napapabot kan selebrasyon kan misteryo Paskal ni Kristong kagurangnan ta. Kaya mga tugang, hulikan sa iyang danay na pagkamutasin pangataman, dayaday niya itong ipamibi, kita gabos na kayadigdi sa banal na misa, ang sa tuyang parokya, siring man ang sa tuyang mga familia, danay kitang bendisyonanin marhay na pagkabuhay, kaginawaan, katiwasayan, asin giyahan kita sa pagkamit nin kaligtasan. Kaya tangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagirumdumo na sin pagsolsolan, ang sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na mga angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, nagkuy pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamibig kita, Diyos na nagtugon kan sa mong nahinanyugon ang padangat mong aki. Pagkanigunan puso ming pakusugon kan sa imong tataramong, tanganing sa malinig na spiritual na pagsaba pasabot, maugma kaming magmansay kan sa imong kamurawayan, huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo na sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Ki Abraham nasasalming ang pagkamuot ni Diyos para sa to. Sa pagdusay ni Abraham kan sa iyang aki, may hiling man ang sakripisyo kan Diyos Ama na nagtao sa to kan sa iyang bugtong na aki. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Genesis. Pakatapos kan mga bagay na ini, sinubok ng Diyos si Abraham. Sinabihan, Abraham, asin nagsimbag si Abraham. Uya ako. Sinabihan, kuaa daw an sa imong aki,
ang bugtong mong aki na namumutan mo. Si Isaac, asin lakaw pasiring sa daga kan Moria. Asin duman, idulot mo siya bilang tinutong na atang sasaro sa mga bukid na isasabi ko sa imo. Pag-abot ninda sa lugar na isinabi sa iya kan Diyos, nagtugdok duman si Abraham nin altar. Hinusay ang mga kahoy. Iginawgaw ni Abraham ang sa iyang mga kamot asin kinuha ang minasbad. Tanganing isakripisyo si Isaac. Alagad inapod siya kan anghel kan kagurangnan halis sa langit. Abraham, Abraham, nagsimbag, uya ako, nagsabi, dai mo ibingat ang sa imong kamot laban sa aki, dai mo siya pagibuan ni nanuman. Ngunyan, aram ko na may pagkatakot ka sa Diyos, asin dai mo isinayumas sako ang sa imong aki, ang bugtong mong aki. Pagtingkalag, nakahiling si Abraham, itoon sarong lalaking karnero na ang mga sungay na sabit na masaguso. Kinuha niya ang karnero, asininatang bilang tinutong na atang, imbes kan sa iyang aki. Nagapod giraray ki Abraham ang anghel kan kagurangnan, halis sa langit, asin nagsabi, sasako nagsusumpa ako, ulay kan kagurangnan, ninhuli ta ginibo mo ang bagay na ini, asin day imo ipinangilinan sa imong aki. Ang bugtong mo aki, bibindisyonan ta ka, asin papadakulon ko ang sa imong kapagarakian, siring kan mga bituon sa langit, asin kan baybay sa may dagat. Sasakupon kan mga kapagarakian mo, ang mga tatakan sa indang mga kaiwal, asin mabibindisyonan sa imong kapagarakian, ang gabos na nasyon sa daga, hulita dinawag mo ang sakong tingog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Malakaw ako sa tubang kang kagurangnan sa daga ni mga buhay. Malakaw ako sa atubang kang kagurangnan sa daga ni mga buhay. Ako nagtubod, minsan kan magsabi, na pagkumbaba akong marhay. Malaga sa mata kan kagurangnan, ang kagadanan kan mga dayupot sa iya. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan sa daga nin mga buhay. O kagurangnan, surugoon mo ako. Surugon mo ako, aki kan lingkod mong babae. Hinubadan mo ako kan mga bugkos. Sa imo idudulot ko ang sakripisyo ni pagpasalamat, asinangaran kan kagurangnan aapudan. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan sa daga nin mga buhay. Uutubon ko ang mga panuga ko sa kagurangnan, sa atubang kan bilog niyang banwaan, sa mga looban kan harong kan kagurangnan, sa tahaw mo, Jerusalem. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan sa daga nin mga buhay. Patotoo kan hararom na pagkamuot kang Diyos para sa to, ang pagdusay niya kan sa iyang bugtong na aki. Kung nagibo niya ang siring kadakulang sakripisyo, ano pa daw ang daing niya ikakatao sa tuya? Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ano ngunyan ang masasabi ta digdi? Kung ang Diyos para sa to, si Isay ang laban sa to. Siya na ang sadiring aki, dai pinangilin kundi ipinaubaya, para sa to gabos. Panuman niya dai iwaras sa to ang gabos kaiba kan aki. Si Isay ang masumbong laban sa mga pinili kan Diyos. Diyos ang nagpapawarang sala. Si Isay ang makondinar. Si Kristo Jesus, na nagadan o mas marhay binangon, nayao na ngani sa to kan Diyos, asin iyo ang nangangayo-ngayo, minaarang para sa sato. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Irarayawi ta sa ko, at aramunin buhay. Irarahilan yogun ko, tataramunin
magayunon mabison, tataramonin buhay, magayunon mabison, tataramonin buhay. An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog kisan Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis nilanom na aldaw, ipinagiba ni Jesus si Pedro, Santiago, asin Juan sa halangkaw na bukid. Sinda sa naduman, asin sa tubang ninda si Jesus nagbago, asin ang sa iyang gubing nagkintab sa kaputian, mas maputi pa sa anuman na nakakapaputi. Dangan, nagpailing sa inda si Elias asin si Moises, nakipag-olay kay Jesus. Si Pedro nagsabi kay Jesus, Maestro, marhay kung digdi na sa nakita. Mapagibo kita nintulong harong-harong, saro sa imo, saro ki Moises, asin saro ki Elias. Sa katakutan, daiman aram kunano an sa iyang sinasabi, uminabot ang panganoron na nakatahob sa sainda, asin hali sa panganoron may tingog na nagsabi, ini ang sakuyang namumutan na aki, himatea nindo siya. Dangan, pagkalagkalag ninda, day na sindang ibang nahiling, kundi si Jesus na sana. Paglugsot ninda hali sa bukid, pinatanidan sinda ni Jesus, day nindo ipag-usip sa kisay man ang sindong nahiling, sagudnan aki nintabo, mabuhay liwat sa mga gadan. Kinuyog ninda an patanid, minsan ngani sa indang pinag-urulayan, kunano an buot sabiyon, kan pagkabuhay liwat sa mga gadan. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Mga tugang, ang 40 diyas na sa tuyan anggad na pag-aandam sa napapabot na Simana Santa, pinuunan niya ito ini kan Miyerkules de Sinesa, kang nakaaging Domingo mga tugang, si Jesucristo bilang tawong totoo, siya yaon duman sa kalantadan sa disyerto, asin pinagtintaran, siya mga tugang pinagbabalo, siya mga tugang nanggad, yaon baga pigtesting kan demonyo, na siya ituklang sa pag-ibon nin sala. Huli kayan mga tugang, daing kapangganahan ang demonyo, kay Jesucristong kagurangnan, bilang tao asin Diyos na totoo, hulita, yaon si Kristo, tunay na nakafocus sa pagsunod, kan kabutan, kan Diyos Sama, na nagsugo sa iya digdi sa daga. Ngunya naman mga tugang, dahilan sa kansatuyan ng God, na ining pag-aandam na napapabot na Simana Santa, ang satuyang kagurangnan, yaon ang God, an antisipasyon kan siyang magkakaigwasyanin pagkabot. Asin bago kayan mga tugang, yaonan siyang pagtios, duman sa krus. Kaya huli kaning mga tugang, ang transfiguration, ngunyan na satuyang nadangog, digdi sa Ebanghelyo ni San Marcos, si Jesus nagbago, yaon ang kamurawayan, nahiling ini, kan siyang tulong disipulos na ipinag-iba niya duman sa bukid, sa halangkaw na bukid. Huli kayo mga tugang, digdi ipinapailing ng God, si Jesucristo, kaibahan ang tulong disipulos, sinda mga tugang, tunay ng God, na inkwentro ang divine, ang Diyos. Huli kayo mga tugang, sinda pinag-aandam ni Kristo sa napapabot ng God, bako sana ang pagkabuhay niya liwat sa mga gadan, kundi ang napapabot na pagsakit, pagkagadan, duman sa krus. Mga tugang, kunbaga, daing magkakaigwa, nin yaon baga ang kamurawayan, kundi nanggad nguna, yaon
An sa tuyan ng God na pinagmamaot na kitagabos ang tabayan kan sa tuyang kagurangnan sa mga pagtios niyato digdi sa daga. Kun kaya mga tugang, ang sa tuyang buhay digdi sa daga, igwang pirmi kakibat na yaon ng God ang mga pagtios, pagsakit, asin kun ini dayaday na sa tuyang idinudulot sa pagkamot niyato sa kagurangnan hulikan sa iyang pagantabay sa satuya, makakamtan niyato ng God ang kamurawayan. Kaya ngunyan mga tugang, tinutugduan kita ni Jesucristong kagurangnan ta, kunbaga pinag-aandam kita na lugod ang napapabot na Simana Santa, karapat dapat niya ito ng God na ipagpasalamat, umawunan kagurangnan, hulita, danay niya kitang inaantabayan, ginigiyahan, idinidiriran sa tuyang buhay, na makaibahan niya sagkod paman sa sayang kaadayan. Kung kaya ngunyan mga tugang, si Jesus duminuman sa halangkaw na bukid to encounter the divine. Huli kaning mga tugang, sa sayang pagbago, asinan panganoron nakatahob duman sa tulong disipulos, nadangog ninda ang tingog, ini ang sakuyang aking padangat, himatea nindo siya. Kaya ngunyan mga tugang, ang pagandam niya to ng God, kan sa tuyang sadiring buhay sa napapabot na Simana Santa, daing iba kundi ang danay na paghimati niya to sa mahal na Diyos. Hihimateo niya to ang sa iyong mga katugunan. Hihimateo niya to ng gadan sa iyong mga katukduan. Tanganing masabutan niya to kung ano ang sa iyong itinutugdo. Tanganing may sabuhay niya to ng God ang sa iyong mga katukduan para sa pagkamit man niya to kan buhay na daing kasagkoran. Kun kaya mga tugang, yaon an sa tuyang bilog na pagtiwala sa mahal na Diyos, day kita dadarahon sa pagkakasala, dadarahon kita sa sayang kahadayan, ihihiras ang kaligtasan, kun danay kitang magtiwala, as in magsunod kan sayang kabutan. Baga mga tugang, garuman sana kay ni kita, igwang pinakamatibay ng God na coach sa buhay digdi sa daga. Ang sarong coach, mga tugang, pirming tiutukluan sa iyang agad nahihirasan kung ano mga skills, anuman ang mga dapat maraman kan sa iyang tinutukluan na nagiging estudyante asin saro na parakawat. Dahil kayan mga tugang, kunan saro na sa iyang estudyante na danay na yao naghihimati sa iya, danay na nakakasunod siya, maabot ang punto kapag yao na sa competition, makakamtan niya ng God ang tunay na success nin buhay. Kita man mga tugang, tanganing makamtan niya to ang success nin buhay sa paggamit nin kaligtasan, yaon ang danay na paghimate sa Diyos. Tanganing maintindihan niya to, masabutan niya to ang sa iyang mga katugunan, asin kita magkakamit nin buhay na daing kasagkoran. Mga tugang, ngunyan baga nagpuuna naman sa mga pag-iriskwela. May natatanda na ko kay Tunang God dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, siya sarong aki nin janitor. Asin man mga tugang, kang nag-retire na sa iya ng God nama sa pagiging janitor, siya man luminaog muna sa pagiging janitor, huli taday niya ng God, kayang matustusan man sa iyang sadiri sa pag-eskwela. Siya mga tugang, nag-adal na maray, hanggang na uminabot ang punto, kang siya, maski ngani, magiging pa siyang janitor, asin man estudyante, siya nagdadangog na pirmi, naghihimati, kan sa iyan ang gadnama, na nagtutuklo sa iyang, gibuhon mo ang tama, gibuhon mo ang marhay, asin ika magkakamit, nin ikakarahay asin marhay na pagkabuhay ngapit sa panahon. Kanining aki mga tugang, siya pirmi nanggad sinusunod niya ito, nag-aadal nin marhay hanggang na nakatapos nin medisina. Siya mga tugang, siya man naging doktor ngunyana. Dahil kani, natabangan niyang gayo, an sa iyang pamilya na maging marhay man ang pagkabuhay na,
bako ng arog ito ng tios na gayo, dahanay na yaon ang gad, ang paghinguwa, kakibat, ang tunay na pagtiwala sa Diyos na iyo ang minadirihir as nagtatabang sa siyang pagkabuhay sa pagkamit nin marhay na kinabukasan. Mga tugang, an sa tuyang kagurangnan, tutukduan kitang pirme, kaya bagahan sabi, digdi sa Ebanghelyo, ang tingog, iyo ini ang sakuyang pinapadangat na aki, himate a nindo siya. Paghimati, mga tugang, danay man ang pagtiwala sa kagurangnan, sa grasya niya, ihiras, kung ano ang kamautan kan Diyos para sa satuya, na makamtan ang biyaya nin kaligtasan. Ani kadua, mga tugang, mahihiling naman yato, kang ini natapos na ang pagpahiling ni Jesucristo na yaonan kamurawayan, kansinda ining tulong disipulos, nagbababa na, duman sa kalangkaon na kalantadan. Kung baga na bukid, sinda mga tugang, nag-oorolay-olay, ano kaya ngayaan buot sabihin in pagkabuhay liwat sa mga gadan? As in, huli kay ni mga tugang, digdi naman mahihiling niya to, maawot ko ta kay ni Pedro na sinabihan si Jesus, digdi na sa nangya kita sa langkaw na bukid, magpatugdo kita nin tulong harong-harong, saro sa imo, saro ki Moises, asin saro man ki Elias. Digdi mahihiling niya to, dai pwedeng dahanay na yaon sinaduman sa langkaw na bukid, magbaba giraray, tanganing yaon man giraray, magbalik duman sa ordinaryong pagkabuhay nin tawo. Dahil kini mga tugang, si Jesus nakagurangnan, bako sa nayaon sa itaas, kundi nagbaba. Nagpasiring duman siya mga tugang ng God sa Jerusalem. Nagbaba, tanganing magsakit, tanganing magadan, tanganing umabot ang panahon na yaon ang kamurawayan, ang pagkabuhay niya liwat sa mga gadan. Kung kaya mo niyan, mga tugang, dahil nanatili ng God, ang tulong disipulos na iniduman sa halangkaw na bukid, buminaba man sinda, tanganing mabuhay sa ordinaryong pagkabuhay ninda sa kinaban. Igwanin mga pagbalo, igwanan mga pagtios, igwanin karahayan asin kaugmahan, igwanin katiwasayan, alagad, day mawawara, ang kamawutanin kagurangnan, na makamtanin tawo ang kaligtasan. Kaya ngunyan, mga tugang, tinutugduan kita, sa kapanahonan niya to digdi sa kinaban, digdi sa ibaba, kita gabos, mga tugang, minaaginin mga pagbalo, kita gabos, mga tugang, minaaginin mga pagdios, igwanin mga challenges sa buhay, alagad, dai manatili dumananggad sa nakita sa mga pagtios, kundi igwang pag-igpaw, igwanin paglagpas, igwan nin yaonanggad ang pag-itaas, hulikan sa tuyang pagiging cooperative sa biyaya nin kagurangnan. Kundi kita mag-kooperar, mga tugang, sa biyaya nin mahal na Diyos, day makakamtan niya to, mga tugang, ang pagtaas niya to, digdi sa kinaban. Kung kaya, mga tugang, initiative nin mahal na Diyos, na kita man iitaas niya, na makaibahan kita gabos sa siyang kadayan, tanganing kita gabos, hirasan, kan biyaya nin kaugmahan, katiwasayan, asin buhay na daing kasagkoran. Mga tugang, day nyato nanggad kalingawan, ining ikaduwang Domingo, sa panahon nin Kwaresma, panahon nin danay na pagtiwala sa Diyos, ang satuya lugod na pusog na pagtubod, asin dayaday na paghimati sa saya, itutukdo sa satuya, kung ano ang dapat gibuhon ta sa pagkamit nin buhay na daing kasagkoran. Kaya mga tugang, himateon nyato ang Diyos. Day nyato mga tugang pagbubungog-bungugan, day nyato mga tugang i-reject ang sayang invitation na magpakabanal, magibunin tama asinin marhay, asin kita, mga tugang, magkakamit nin kamurawayan.
an kaligtasan na yaon ki Kristo na sa tuyang kagurangnan. Matindog po kita ngunyan mga tugang asin sa tuyang ipahayag an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam sa kahulikan Espiritu Santo, namunda ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulungal daw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang, mamibigita sa Diyos na makakamhan, hulikan sa iyang dayaday na pangatama na sin pagkamot sa satuya, idinidiriran sa tuyang buhay na makamtan an kamurawayan na si Kristong nabuhay liwat sa mga gadan. Mga tugang, sa lambang pag-arang nyato, an sa tuyang isisimbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, makusog ang buot na magiya sa banwaan sa saindang paghulit, dapit sa nagdadangadang nakahadean kang Diyos. Ipamiibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani ang mga tawong masigasig na naghahanap ang katotoohan, magiyahan ni Kristo, an ilaw na nagliliwanag sa kadikloman, ipamiibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing maghimati kita sa tingog ni Kristo, kung inaagyat niya kita na maging matinios, mabuot, mamumuton, asin mapatinawad sa mga naging dahilan kan sa tong mga kakulugan, ipamiibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani ang mga naghihelang makagamiaw kung guraano kahalaga sa mata ng Diyos, an sa indang mga pagsakit kung inaayon sa mga pagsakit ni Kristo, ipamiibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani ang mga gadan mag-ugma sa kapahingaloan, asin liwanag na daing kasagkoran, ipamiibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa hilom naman po mga tugang, ipamibitamanan sa tuyang personal na kahagadan sa mahal na Diyos, ipamibitamanan sa tuyang kapwa na pinangakuan niyatong ipamibi man sinda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos samang mamumuton, nagpapasalamat kami sa imo, huli kandanay mong pagtukdo, asin paghiras nin mga katugunan na makamtan niya mo ng gadan kaligtasan. Kami mantang naglalakbay digdi sa kinaban, tinatabangan mo kami asin idinidirihir na mapasamuyaan sa imong kahadean. Inihinahagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ano man nakarayan, nasa tuyang nag-inibong, iyan huli lamang sa Diyos. Sa Diyos na nag-ibon din gamos, minaray kitang gamiton, at sa tuyang kagurangnan, sa pagmalangibog niya,
Mamipi ka mo mga tugang, tanganan sa tuyang atang, makumalugod kan Diyos na makakamhan. Ako on manlugod ng kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, na ining sakripisyo maging kan maniglinig kan sa muya mga kasalan, asin sa pagselebrar kan Fiesta Pascual, magpabanal kan hawak asin kalag kan sa imong mga paratubod, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta pinatanidan ang mga disipulos kan sa iyang kagadanan, siya nagpailing sa sainda, sa banal na bukid kan sa iyang kamurawayan. Tanganing patin ang mga pagsaksi, kantugon, asin mga propeta, ipinasabot na huli kan pasyon, makakamtan ang kamurawayan in pagkabuhay liwat. Kaya sa kaibahan kan mga anghel asin santo sa langit, durungan kaming minaarawit sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin dagat, panokan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Paladanan minadigdi, sa ngalan kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pakabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak, asindugo, kan samong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binakini, itinaw sa sayang mga disipulos, naahan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni, tay niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagwanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa sayang mga disipulos, naan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni, tay niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibonindo sa pagrumdom sa sako.
Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapangareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Santo Papa na si Francisco, asin kan sa mong obispo na si Joel, kan gabos na mga padi, asin kan banwaan na tinipon mo ngunyan na yaon sa imong atubang. Siring man garumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako hasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na kan Diyos, ni San Jose na sa iyong mabinion esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siringman, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iyasin sa kaibaniyasin sa saya, sa imo Diyos amang makakaman, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kang mga panahon. Amen. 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 Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, kaya nangangahas kitang mag-arawit. Amaryamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kaden mo, mangyari ang but mo. Sa dagat ni siring, sa langit, asa mong kakanon sa araw itaong mo sa muyaon niya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami
kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mangal daw niyamoan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imoan kahadean, asin ang kapangyarihan, siring marang kamamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi yan pagtubod gan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan in kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, magpatinarauhan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Kan Diyos Nagpapara kan mga kasalan kan tinaman kaheraki kami. Cordero kan Diyos nagpapara kan mga kasalan kan tinaman kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpapara ng mga kasalang kalkinaban, kami katulinongan. Uya si Yesu Kristo ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kita gabos na inimbitaran na mag-ako kay nin kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na makamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asina sa kong kalag maumayan. At amano man lugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar.